بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ɲa-ka-fo-siney suubanantey albarkantey kaŋ yaŋ go groupe suubanantey albarkanto ra. Ay ga sallama alsilaama kulu ga, ay ga bora kulu fo, ay ga bora kulu baani hã. Insha Allahu, da Irkoy subhanahu wa ta'ala yadda, mate kaŋ iri na alkawalo sambu kaŋ iri ne atinni taji kaŋ ga ka, iri ga ka ga sanni borey se aqsamu tawhid boŋ. Aqsamu tawhidi, iri ma ma yalla i gonda Alkur'aana aaya kaŋ na aqsaamey wo te, wala binde i gonda hadiisi kaŋ n'a te, wala binde i gonda sahaabey goyey ra boŋ kaŋ na woone te, wala tabi'ey ra, wala tabi'i tabi'ey ra, hala i gonda woone boŋ kaŋ n'a te. Insha Allahu, amma day kaŋ iri jin ga ci za sintina, iri ne kullu bid'atin dalala. Wane hadiiso kaŋ yaŋ i ga kande ga dooru borey boŋ. To, hadiiso din day, a ga ba ga i ŋwa nango. Bi maana hadiiso ga ba ga kaŋ i boŋ. Do kaŋ i ne addiina kubay, iri ne manti addiina no i ne kubay. Addiina ganjey, shahaada ka, jingaro ka, meehawo ka, zakka ka, hajjo ka. Nga ga no i go ga miila nda. I ne a'a, pat. Iri ne kulu day i go waani-waani. I ne a'a. Hay kulu kaŋ manti annabi zabano ra, da boro ka ga te, boro go cabe kaŋ sanda day annabi wo si waani no, a se no ni go ga fahamandi nd'a. Hey, a go no bumbo boro yaŋ kaŋ yaŋ iri ma i wane jindey vocaley ra, kaŋ nga nda boro fo i go sanni, kaŋ a ne bora koy se, hala day ni wo ni tawhido, nga no ti la ilaha illallahu, a ne bora a sinda tawhidi. Bi maana bora manti alsilaamu. Zama kaŋ sinda tawhidi manti alsilaamu. To, wo sabbay gande, iri ka hala iri ma ma i wane aqsaamey mate kaŋ i go kanandey. I sinda kala tawhidi fo kaŋ se i ga ne rububiyya, i gonda uluhiyya, i gonda asma wa sifati. To, tawhidi hinza wane yaŋ, nga no iri mana di i se asili Alkur'aana ra, iri mana di i se asili hadiisi ra. Yaadin ga, iri mana di i se boro fo mo kaŋ n'a sintin kaŋ manti i wane alfaga kaŋ ti Ibn Taymiyyat al-Harrani, nga no na tawhid wane sintin. To, masha Allahu, aqsaamey wo, mate kaŋ i ga n'i ci nd'a, i ne boro kulu kaŋ manti a na afo kulu bay waani-waani no, to, kulu bora sinda tawhidi. Sanda ni ma bay, i ne kaŋ rububiyya, nga no ti ni ma bay kaŋ Irkoy, nga no ga taka, nga no ga arzakandi, nga no ga hay kulu. Aha, kaŋ ga uluhiyya, ni ma Irkoy footandi nda nga ganayaŋ. Kaŋ ga asma wa sifati, nga ma Irkoy footandi nda a wane maayey nda a wane sifey. Woone i ne, iri ne woone yaŋ kulu afollonka day no. Irkoy wo, boro kulu kaŋ ne ni cimandi nda Rabbu, to, ni bay kaŋ Rabbo din, nga no ga taka, nga no ga arzakandi, nga no ga boro ŋwaayandi, nga no ga boro ganji, nga no ga boro no. Yaadin mo no Rabbo din no ni go ga gana. Da ni ne Allahu mo, nin kaŋ ni alsilaamo, ni ga bay kaŋ Allahu din, nga no nin taka, nga no na beene ya taka, nga no na ganda ya taka, nga no ga no, nga no ga ganji, nga no ga arzakandi. Yaadin mo no alfa, nga no ni go ga gana. I ne a'a, afo kulu kala day ni m'a bay waani-waani, ga marga nda iri ga bay Annabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, a wane jiirey kaŋ a te a go tangam nda cafarey me da me, manti kala la ilaha illallah hinne boŋ no. Kaŋ i ma bay kaŋ koy fo kulu si kala Irkoy. Ihinza wo me da me, manti kala boro follonka ga no i go. Ihinza me da me afollonka, afo kulu ga afo maana sambu. Mate kaŋ iri wo iri faham nd'a. Wo sabbay gande, iri ga di Alkur'aana aaya fooyaŋ ra, kaŋ ganayaŋ sanni yaŋ no, kala ni ma maa Irkoy ma kande Rabbu ciine i ra. Aaya yaŋ mo go no kaŋ ni ga maa takari no, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala ma kande Allahu i ra. Yaadin mo no aaya ka kaŋ takari ciine ra no, Kala Irkoy kande ihinka kulu, sanda Allahu rabbukum wa rabbu abaikumul awwalina yaŋ duma. Ihinza me da me alfa, afollonka day no. Da ni ne Allahu, ni yadda nda koyo din kaŋ, da ni yadda nda koyo kaŋ se i ga ne Allahu, to, Allahu din, nga no ti bora kaŋ ga arzakandi, nga no ga bora ti kaŋ ga wi, nga no ga ti bora kaŋ ga baafunandi, nga no ga ti bora kaŋ ga ganji, nga no ti bora kaŋ ni go ga gana, kaŋ ni go footandi nda ni ganayaŋo. Nga no ti bora kaŋ ni go footandi nda ni ganayaŋo. Hala Irkoy koddoro ne, cafarey ngey wo, ni daliilo ka ci Alkur'aana aaya kaŋ ga ne, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. To, aaya wo-din bumbo ra, da ni faham, hala i don Allahu nga nda Rabbu, i ga fayanka no don, don kala don i ma ne la yaqulunna Rabbu. Don kala i ma ne don Ar-Rabbo din, nga no ti ngey wane koyo. Don i si ne, i si tu da Allahu me. Zama no-din takari sanni no i go te. Da ni n'i hã, may no na beene iyya taka? To, kulu i ga ne ka, i si ne kala Irkoy, i ne Allahu. Allahu no i tu da, kaŋ ti uluhiyya. Uluhiyya kaŋ ni ne, nga no ti ganayaŋo wana. Don i hima no ga tu da Rabbu. Hala Irkoy koddoro fayanka go i game. Yaadin mo no Rabbu wo-ne ra, hala Irkoy koddoru, ngey din, i bay kaŋ Irkoy da din, Irkoy din da no ga ngey no, a ga ngey ŋwaayandi, nga no ga hay kulu te. Don i si koy ga toorey din gana. Yaadin mo no, Annabi Yusufa, a wane kissa ra, da ni koy guna Suratu Yusufa ra, ni ga di nangu kaŋ Annabi Yusufa a ne, a-arbabun khayrun, a-arbabun mutafarriquna khayrun amillahu al-wahidul qahhar. Yalla, koy fay-fayantey wo, koy jama wo-ne, boro gonda wo-ne, boro gonda wo-ne, kaŋ a go, boro kulu gonda wo kaŋ a go gana. Yalla, koy fay-fayantey wo, ngey no ga bisa, wala Irkoy follonka, kaŋ nga no ti bora kaŋ ga yangalam hay kulu boŋ? Yalla ni gonda hayo. No-din ganayaŋ sanni no i go te fa. Ganayaŋ sanni ra no i go, kala Annabi Yusuf kande Rabbu wane jam'u. Rabbu, a wane, da nga ba, i booba, nga no ti arbab. Yalla, koy folloŋ kaŋ nga no ti koy yangalamanta, nga no bisa, wala araŋ koy fay-fayante i boobey wo? Alfa. Wo sabbay gande, iri ne Alkuraana, a ga hinfaani nda Rabbu, Allahu do, a ga hinfaani nda Rabbu, a ga hinfaani nda Rabbu takari do, a ga hinfaani nda Rabbu hayo do haray, ibaada do haray. Mate kaŋ day a ka Annabi Yusufa a wane sanno ra. Yaadin mo no, kaŋ a ga ba a ma ye ga araŋ wane hayo cinaro ceeri, kala a ne, Allahu Rabbukum. Araŋ wane Allahu din day, nga no ti araŋ wane Rabbo. Wa Rabbu abaikum al-awwalina. Nango no iri ga kay, da hino da iri ye ga bare ka, iri ma ye ga tonton jine, hala hõ mawdu'u zeena boŋ, insha Allahu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.